Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 12. Mơ̆ng glông 48 truh pơ 53. Lơm anŭn Yêsu Khua hmâo pơtô laĭ tui anai: Kâo rai djuai apui ƀơi lŏn tơnah. Kâo čang rơmang gơ̆ jă laih. Hmâo bruă pơñŭ kâo khŏm tŭ, hăng kâo bơngot bơngañ tơl truh pơ gơ̆ jing giŏng. Gih mĭn kâo rai brơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah hă? Ƀu hmâo ôh, kâo laĭ kơ gih, samơ̆ tơlơi pơklah. Kơyuadah mơ̆ng anai, amăng sa boh sang hmâo rơma čô, gơñu amra pơklah tơdruă. Klâo kơdŏng glaĭ kơ dua, dua kơdŏng glaĭ kơ klâo. Gơñu amra pơklah, ama kơdŏng glaĭ kơ ană, ană kơdŏng glaĭ kơ ama, amĭ kơdŏng glaĭ kơ ană dra, ană dra kơdŏng glaĭ kơ amĭ. Tơhmua đah kơmơi kơdŏng glaĭ kơ hơđŭ, hăng hơđŭ kơdŏng glaĭ kơ tơhmua đah kơmơi. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, tơlơi pơmơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 20 thŭn anai. Ta hmư̆ kah hăng tơlơi anŏ ƀu mơak ôh. Hiư̆m thâo lĕ tơlơi mơak klă lĕ? Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta jơlan kiăng kơ ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua biă. Ƀu djơ̆ tui tơlơi rơnŭk rơnua lŏn tơnah ôh. Tơlơi rơnŭk rơnua lŏn tơnah či lĕ ta jing pơdrŏng sah. Ta hmâo djŏp mơta. Hmâo lu jên prăk. Ta jơnap. Samơ̆ djŏp mơta tơlơi anŭn amra rơngiă. Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta jơlan kơjăp hloh, jơlan tơlơi hơdip dŏ hlŏng lar. Kơyuadah Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta thâo ruah mă Yêsu Khua. Ruah mă jơlan Yêsu Khua. Ruah mă kiăng kơ jing ană Ama Adai. Anŭn yơh jing tơlơi hiam hloh brơi kơ ƀing ta. Tơlơi dŏ hlŏng lar, ƀu rơngiă ôh. Tơlơi dêh čar pơtao Adai. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu hmâo rai hăng kar hăng ñu lui ñu pô, pơrơngiă ñu pô, kiăng kơ pơprăp brơi kơ ƀing ta dêh čar pơtao Adai. Amăng tơlơi ñu laĭ hmâo bruă pơñŭ kâo khŏm tŭ. Anŭn yơh bruă ñu añ djai tơnap. Ñu pơanăn bruă pơñŭ ñu. Či lĕ ñu mŭt amăng anŭn hăng abih kah hăng drơi jăn pran jua ñu pô. Hăng kâo bơngot bơngañ tơl truh pơ gơ̆ jing giŏng. Tơl mơ̆ jing giŏng. Tơl mơ̆ Yêsu Khua ƀơi kyâo bơrkal ñu laĭ giŏng abih tih laih. Anŭn kah. Jing anŭn Yêsu Khua lơ̆m ñu ruah mă ta, ñu khăp kơ ƀing ta. Anŭn yơh, Ñu lui dêh čar pơtao Adai, kar hăng ñu lui. Kar hăng ñu pơklah hăng Ama Adai. Ƀu dŏ hrŏm hăng Ama Adai. Ƀôdah ƀu dŏ amăng sang Ama Adai. Biă dah ñu rai dŏ hăng ta, jing mơnuih ta. Lơm ñu ruah mă jơlan pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ ƀing ta, ñu lui sang ñu pô, ñu lui plơi pla ñu pô, ñu lui amĭ ñu pô, kar hăng pơklah hăng amĭ ñu pô. Kiăng kơ sem ta. Anŭn yơh. Yua anŭn yơh tơdah ta ruah mă Ama Adai, ruah mă jơlan Yêsu Khua, jơlan Jua Adai, ta ăt lui djŏp mơta tơlơi pơkŏn, tơlơi soh sat, tơlơi răp ƀăm, ƀu dưi ôh tơlơi ñu kar hăng anŏ ngă tơlơi soh brơi kơ ƀing ta. Hăng ta ƀuh laih mơ̆n amăng tơlơi ruah mă anai đa thâo hluh, đa ƀu thâo hluh ôh. Yua anŭn ta ƀuh laih mơ̆n amăng sa boh sang, ama mŭt đaŏ, ană ƀu mŭt ôh. Ƀôdah ană mŭt đaŏ, ama ƀu mŭt ôh. Anŭn, adơi amai kar kaĭ mơ̆n. Ană tâo hăng tơhmua tơpôl kar kaĭ. Ta ƀuh hmâo tơlơi ƀu mŭt sa hrŏm ôh. Yua kơ đa tui, đa ƀu tui. Đa mŭt đaŏ, đa ƀu mŭt ôh. Tui anŭn hmâo tơlơi brơi djơ̆, brơi sao, brơi jah. Yua anŭn mơ̆ng anŭn hmâo tơlơi pơklah. Ta anŭn mơnuih ta ñu tui anŭn yơh. Yua anŭn yơh. Ta rơkâo kiăng kơ tui jơlan Yêsu Khua. Ruah mă Yêsu Khua hlâo hloh kơ abih. Ruah mă dêh čar pơtao Adai yôm hloh kơ djŏp mơta tơlơi pơkŏn. Ta iâu laĭ kiăng kơ thâo hluh amăng jơlan anŭn. Hăng rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta ăt kar hăng anŏ pơthâo brơi kơ gŏp ta. Jua Adai amra gum djru brơi kơ ƀing ta. Kơ yua dah Yêsu Khua laĭ, lơ̆m gih pơhiăp ƀu djơ̆ gih pô ôh, biă dah Jua Ama Adai pơhiăp amăng gih. Yua anŭn yơh ta pơthâo brơi tơlơi yôm hloh, tơlơi kơjăp hloh, tơlơi hlŏng lar dêh čar pơtao Adai kơ gŏp ta, kơ abih bang ƀing ta. Hăng lơ̆m anŭn Jua Adai amra pơhiăp gum djru brơi kơ ƀing ta. Ta anăm huĭ ôh. Bơni kơ Ama Adai brơi kơ ƀing ta thâo ruah mă Ama Adai, dêh čar pơtao Adai, Yêsu Khua Jua Adai, ruah mă amĭ Maria hăng abih bang ƀing pô mơyang. Anŭn yơh jing tơlơi yôm hloh kơ ƀing ta, hiam hloh brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 20 thŭn anai. Bơni kơ abih bang ƀing ta.